Mushinga, nabanza ugaruke gato ico tuvugana. Urabona ko Noel yegereje, nkeneye tuvugane ukuntu tuzoyihimbaza. Ushaka bigende gute? Ku Noel nkeneye ko nzokwambara neza n'abana banje, tugasohokera ahantu heza cane kandi hatesa. Ico ni ica mbere. Ica kabiri, nkeneye ko ku meza yacu hazoba hariko ubwoko bw'imfungurwa izo arizo zose zibaho. Nkeneye ko hazoba hariko inyama y'inka, inyama y'impene, inyama y'inkoko, amafi, amafiriti, ubushaza, supageti, eka amakarune, eka n'ibindi vyose, ibindi vyose noba nibagiye kuvuga. Nkeneye barya abagore b'abagenzi banje nabo babone ko jewe ndabasumba, ndabarengeye. Ica gatatu, abana banje bose no kubagurira ibijuwe. Wahejeje? Sindaheza. Kuri bonane naho tuzotembera, dutembere. Bukeye bwaho rero ntume ko mama na papa nabo tuvukana bose tubagirire umunsi mukuru, duhamagare umu DJ ashoboye ashiremo imiziki, dutambe, tugakubite mpaka kave, kuko na kare n'urupfu rurya abantu. Erega nta muntu azomara imyaka 100 ku isi, umuntu avuka kugira afe. Nakumvirije. Sinzi ko rezona kabisa. Umva, turye, tuzonwe, twambare neza, abana tubagurire ibijuwe, duhamagare imiryango, duceze imiziki, hama duce dupfa. Byose ndakubwira. Rega ntibisigura ko mu minsi mikuru umuntu aca agiko tahora ajya. Inyuma y'iminsi mikuru ubuzima burabandanya. Njye nakuravye nasanze umengo nta bwenge bukwiye ufise. Nakumvirije nasanze umutwe wawe nta terambere ugira. Nagira ngo mpandwe n'abandi bameze nkuko kwawe. Iminsi mikuru ntibisigura yuko ari ugusesagura, ugasesagura hama ugazoca ubaho wicuza. Kuko we numvise ibyo ushira imbere ni ukuryoherwa, kwambara neza, gufungura, kwiyemera ku bandi. Numvise ubwoba bw'ubuzima ngo nta myaka 100 uzomara. Ega nubwo womara imyaka, nubwo utoyimara n'ibisanzwe. Maze jewe iyo umbwira uti tuzogende mu rusengero turare turashimira Imana, tuvuga tuti Imana waraturinze kutugeza k'uyu munsi, aho nakumva. Ariko si wewe, ivyo ntavyo ndakwemereye kandi nivyo twokora. Ariko nagira amahoro n'abandi biyumvira nkuko kwawe ameze nkuko ivyo vyiyumviro babihe. Bye.